Maitei rory, mba'éichapa peime, hi'ãnte chéve peime porãmba. ¿Cómo están? Espero que esté todo bien. Ko'ápe jahecháta hína ñane rembiaporã ko ára pegua. Ña ambogue tembiapópe upéicharõ jajesarekóta hína pe jareko peteĩ video hína, ajépa ha'éva peteĩ ñoha'anga rehegua. Van a observar un video sobre un teatro en guaraní. Upéi ñambohovái porandu ñe'ẽ ayvúpe, van a responder en forma oral. Upe rire jajapóta upéicharõ ñane rembiapo arandukápe. Vamos a trabajar en nuestro libro togue poteĩ poteĩ papo rundy guive pokõi pa mokõi meve, página 69 al 72 de nuestro libro de guaraní. Pépe jareko hína péicha. He'i ápe, jajapo hína ahai peteĩ ñoha'anga réra amohendávo ta'angokuéra papapy rupive. Acá tenemos los números, vamos a buscar qué letra hay en cada número y así del 1 al 17 vamos a formar el nombre de un teatro en guaraní. Ha he'i péicha hína kóva ko ñoha'anga. Ñoha'anga significa teatro. Amoñe'ẽ, he'i Prisciliano, sentándose con las piernas muy abiertas en una silla. Ndai, ndaipu'akamo'ãi ñanderehe la Bolivia, reínte oúta ñandéve ko un despache, con un despachate de toda prueba, con tono oratorio. El partido, he'i Pedro Pablo, cortándole. Jahecháta hína la partido-gui. Ápe ndaipóri la partido. El pueblo. El pueblo ko la guerra ojapo. El pueblo oganáta la guerra. Mboriahu rehe ko oñetriunfa. Prisciliano-pa, siempre declamando. Los jefes del partido, he'i Pedro Pablo. Manterei nemandu'a nde partido re'õngue rehe, umi militar oñorairõva hína Chákope, umíva la jefe. Ág̃a ko ndaiporivéi partido, umi político ko rova'atã ndaikatúi va'ekue opu'ã odefende la patria, ipohyieterei chupekuéra umi ho'u va'ekue mboriahu resay. Prisciliano he'i, Jaikuaa voi ningo, he'i Pedro Pablo. El pueblo paraguayo ko ojapo la guerra, ndaiporivéima sociedad obrera, ndaiporivéi partido, la patria, la patria. Upéa, upéa añoite ko la oĩva ko'ág̃a nde karai, la patria. Upéva ko he'ise el pueblo, ñande, mboriahu, he'i Prisciliano. Che gusta la eréva. Muy bien. Upéi he'i jey Pedro Pablo, El pueblo oñe'ẽ hekove ha entéro oguerekóva hembi'u jepe ome'ẽ. Naimandu'ái iñembyahýitaha hína ha ndaha'éi osẽ hag̃ua diáriope. He'i Prisciliano, Oime avei la rico Paraguái porãva. He'i Pedro Pablo, Ñande jajetrosa jepe amo Cháko ruguápe, ha'ekuéra oñemoĩ peteĩ ñe'ẽme ha ñandéve ñanemboñembyahyive ha'ekuéra hyg̃uatãmba hag̃ua. He'i Prisciliano, Tekotevẽ jarrespeta la clase dirigente. Upéi he'i Pedro Pablo, Chéko ndaipóri arrepeta'ỹva, ahora ahuráitirõ umi soldado sa'yju umíva oúva hasyke hasykue frente-gui, amboguy chupekuéra che sombrero, ha Ñandejára che renondepeguáicha añesũne umi imule umi umilekeva ha ijyva'ỹva renondépe, ha ha'ese ichupekuéra, Peẽ ko la patria, ha añandumbaite che porayhúpe, ha umi ñe'ẽ kuñanguéra mimi poriahu ome'ẽva imemby ha opa oguerekóva, ha oheja ojepekuéra ojupekuéra g̃uarã tesay mante. Néi, este entonces es una obra, una dramatización, un teatro, un fragmento, la parte de un teatro más, más largo que fue escrito por Julio Correa que se llama Terehojey Frente, ¿verdad? Está escrito en guaraní, entonces está hablando de la clase social, la clase política y habla también de los héroes de la guerra. Néi, jaha ambue toguépe, siguiente página. Tembiaporã, mandu'arã, para conocer, para recordar. Ñoha'anga, teatro. Ningo oñeñandúva ha ojehecháva. Entonces, oñehendúva, ojehecháva, se ve y se escucha. Ñoha'anga rupive ikatu ojehechauka heta mba'e oikóva peteĩ táva térã tetãme, que a través del teatro se puede expresar todo lo que ocurre en una sociedad. Tekojoja'ỹ, injusticia, ñorairõ, guerra, teko'asy, sufrimiento, ha ambue mba'e, y otras cuestiones, verdad? Otros aspectos. Tetãyguakuérape oipy'apýva, todo lo que le preocupa o quiere expresar los habitantes de una nación. Ikatu avei ñoha'anga rupive ojehechakuaa mborayhu, también a través del teatro se puede mostrar amor, ñopytyvõ ha heta mba'e omombe'úva avakuéra remiandu, y todas todo tipo de sentimiento. Néi, ñoha'anga Paraguái apokuéra Paraguaigua. Entonces, autores del teatro paraguayo. Tenemos varios autores paraguayos que escribieron un teatro, ¿verdad? Para su dramatización. Umíva ha'e hína, jareko ápe Gardes Gardés, ha'e hína, moõpa heñói, ha'e heñói va'ekue Eusebio Ayala-pe. Ápe oĩ ary heñói hague ha ary omano hague, su año de nacimiento y su año de fallecimiento. Hembiapokuéra, su obra, Pojopy, Pohãnohára Tukumbópe, ¿verdad? Son sus dos obras más conocidas entonces. Modesto Romero Cueto, heñói va'ekue Asunción-pe. Hembiapokue Ykua rape jepe'a ha jakare, Pedro Molinier ndive péva ja, Jurumýi, Paje, Pombéro ra'y, Tetãygua resay aña rymba. Entonces son los títulos de sus obras. Pedro Moliniers, péva heñói va'ekue Fernando de la Mora-pe, hembiapokue jareko Perurima rembiasakue, Romero Cueto ndive, Jurumýi ha Paje, Pombéro ra'y, Tetãygua resay aña rymba. Son sus obras. Antonio Escobar Cantero heñói va'ekue Asunción-pe, hembiapokue Pedro Pez Preso Sambuku, Tekojoja, Ñorairõ opa rire, Tribunal'i. Tadeo Zarratea heñói va'ekue Jutýpe, Mitã reko marã hembiapokue, sus obras, su obra. Rogelio Silvero heñói va'ekue Ka'asapápe, hembiapokue Ñorairõ rapykuére jegua rekópe. Jorge Amarilla heñói va'ekue Itápe, hembiapokue Ykua rape jepe'áva ha Jakare kambuchi paje. Néstor Romero heñói va'ekue Villeta-pe, Mbokaja ha'eño hembiapokue. Roque Centurión heñói va'ekue Karapeguápe, hembiapokue Tuju, Episodios Chaqueños. Josefina Pla heñói va'ekue Isla Canaria España-pe, hembiapokue Episodios Chaqueños. Julio Correa heñói va'ekue Asunción-pe, hembiapokue San Diego yvy, Guerra aja, Tereko jey frente-pe, Péicha g̃uarãnte po'a ndajejokói ñenemba'erã'i. Ha upéi jareko Benigno Villa heñói va'ekue Concepción-pe, hembiapokue Kurusu Isabel, Guavirami apañu'ãi. Félix Fernández heñói va'ekue Itaguápe, hembiapokue Mborayhu paha, Mainumby, Kue okára, Peru, Escuelero, Ndavy'avéi escuela-pe. Ha upéi, Francisco Martín Barrio, San Juan Bautista Misiones-pe heñói va'ekue, hembiapokue Mborayhu ha Tesay, Karai Octubre, Sinforosa. Ernesto Báez heñói va'ekue Asunción-pe, hembiapokue jareko Mbarete ruvicha ha Ikéra guatáva. Upéi, jareko ambue tembiaporã togue pokõipápe, página 70-pe, entonces, aguenohẽ ñoha'angágui ñe'ẽ ohechaukáva, entonces, entresaco de, del teatro oraciones que demuestren jerovia, creencias, creer en un ser superior, ñemohenda, ñemohenda, entonces, orden, verdad? Orden, colocar la cosa en su lugar, verdad? Ñemonda, perdón, ñemonda, robo, verdad? Robo, injusticia, corrupción. Jehechakuaáva, entonces, admiración, valorar a alguien. Entonces vamos a sacar eso de la oración. Ha upéi he'i, Ajepy'amongeta ha mongorã, upéi, Reflexión y marco no es según mi opinión-pe. Ápe jareko hína upéicharõ mba'e oikóva ymaguare ha ko'ág̃a peve oikóva. Acontecimientos que fue de antes y lo que hasta hoy en día existe. Ymaguare ko'ág̃a peve. Oñemomba'eterei partido político. Todavía se valora mucho el partido político, si es hasta ahora o solamente antes. Upéi político rova'atã ho'u mboriahu resay, los políticos entonces se adueñan los recursos de los pobres. El pueblo ome'ẽ hekove, el pueblo entonces demuestra patriotismo, entrega su, su, su vida. Oime avei ku la rico Paraguáipe iporãva, que hay también rico que de buen corazón. Kuña Paraguáipe tesay mante opyta. Entonces para las mujeres paraguayas solamente se quedan lágrimas. Bueno, upéi ambohovái, mba'épa he'ise el pueblo la guerra ojapo? Qué significa entonces esta frase que el pueblo es el que hace la guerra? Upéi he'i, Mba'éguipa oiméne he'i ra'e Pedro Pablo nde partido re'õngue? Por qué habrá dicho que es la un partido muerto? Upéi he'i mba'e rehe oñe'ẽ Pedro Pablo he'íramo umi imuléka umilékeva ha iva'ỹva, verá? A quién se refirió cuando dijo, verá, que tiene, vienen con su muleta y con y sin brazos. Ha upéi, ha jareko hína he'i ambojoaju hu'ýpe, uno con flecha, verá. Tenemos los autores de teatro y acá las obras. Vamos, acá donde nació, ¿verdad? Su lugar de nacimiento, ¿verdad? Entonces vamos a unir con flecha donde nacieron estos autores. Upéi jaguereko ambojoaju hu'ýpe, entonces ñoha'anga apoha, acá los nombres de los autores y acá las obras. Vamos a unir con flecha también. Upéi he'i mávapa ohai raka'e peteĩteĩ ñoha'anga, están los nombres, los títulos de las obras de teatro y acá vamos a escribir quién fue su autor. Néi, ha peve ñane rembiapo.